Hola, soy Javier Navarro y bienvenidos a mi canal de YouTube Aprende a Cuidarte. El bruxismo es un trastorno en el cual se rechina, se aprieta, se desgastan nuestros dientes, sobre todo durante la noche. También existe el bruxismo de día, pero es más infrecuente. Si tienes esta sintomatología, quédate hasta el final del vídeo y verás cómo podemos darle una solución al problema del bruxismo. Cuando nos levantamos por la mañana con dolor mandibular, con dolor de cabeza o dolor en la nuca, puede ser que tengamos bruxismo. El rechinar de dientes, el apretarlos mientras estamos durmiendo, que estamos en un punto inconsciente, podríamos padecer bruxismo y hay que ponerle una solución. Otra de las formas de saber si tenemos bruxismo puede ser que cuando nos estemos lavando los dientes en nuestra higiene bucal diaria, observemos que tenemos varias piezas dentales, sobre todo las de abajo, desgastadas, que nos producen una hipersensibilidad tanto al frío como al calor. El dolor mandibular recurrente, la dificultad a la hora de abrir la mandíbula cuando vamos a masticar o vamos a comer, pueden ser otras de las causas muy concretas y objetivas de poder saber si padecemos o no bruxismo. Para la relajación de la musculatura masticatoria, usamos terapia manual, osteopatía para las disfunciones de la articulación que produzcan un problema a la apertura o al cierre. La terapia que usamos es con Physium. Es un sistema de vacío intermitente que va haciendo una inhibición de la fascia profunda de la musculatura masticatoria sin producir ningún dolor. También usamos el láser de alta potencia, ya que con el efecto de la fotobiomodulación que produce el láser, hacemos que llegue mucha más sangre, produciendo un efecto analgésico y antiinflamatorio inmediato. Con terapia con neuromodulación percutánea o en la piel, hacemos que los nervios que influencian en el dolor del bruxismo se relajen rápidamente. Vamos a dejaros un link de un vídeo de nuestro canal de YouTube en el que hablamos de los problemas de la articulación temporomandibular y de los problemas maxilofaciales. Si te ha gustado nuestro vídeo, dale al like y suscríbete a nuestro canal.